Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala man ismuhu fis sama'i Ahmad, wa man ismuhu fil ardi Muhammad, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Amma ba'd, alena tomalebbita pengurusuna Masjid Rahmat Talumae, beserta Bapak Imam dan petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, hadirin hadirat, yang kesemuanya insyaallah namasei manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu pada ipahangi madecengi makkeda, iye wenniwe merupakangi wenni kaminang mabbarakka, wenni Juma. Sebagaimana yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ayyami yaumul jum'ah." Sikessi-kessinna, sikanja-kanja'na tassidewe esso ri sesena Puangnge, iyanaritu esso Juma. Sininna agaga napancajie tu Puang Allah Ta'ala, engka maneng punggawana, engka maneng arunna, engka maneng pimpinanna, engka maneng presidenna. Na iyaro punggawana essoe, iyanaritu sayyidul ayyami yaumul jum'ah, iyanaritu esso Jumae. Narimakkuannaritu alabangeng pahala napunnai ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena atanna, iya engkae simata makkasiwiang maddarari lao ri Puang Allah Ta'ala ri wenni Jumae. Pada-padanna pangajiatta ilalenna iye kesempatangnge dilaksanakangngi setiap malam Jumat. Mamagi-magi, insyaallah, engkaki nato pada mannennungeng papole ritu pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappani sedikit kami sampaikan tentang dalil pembacaan surah Yasin pada malam Jumat. Engka dua dalele iya pura ubaca ri lalenna seddi Mukhtarul Ahadits tentang fadilah membaca surah Yasin. Saliwenna mabbacaki Suratul Kahfi. Kan iyaro Suratul Kahfi kan manessa. Cuma iyemiro nagarre-garre tauwe, nakapesa-kapesa tauwe makkeda tongeng moga, wedding moga to mabbaca Yasin wenni Juma. Bahkan engka seddi kampong laowi serena esso ko Siwa. Yekko wenni Juma'i natteangngi te mabbaca surah Yasin. Magai engka masi tau nala. Mitau narekko engka ana kamponna mate. Makkedawi Nabitta, "Man qara'a suratal Yasin fi lailatin asbahan maghfuran lah." Nigi-nigi to mabbaca Yasin wenni, ri wettu wenniwe, iyaro itella wenni wettu mangaribi, maddekengngi, sampai masuknya salat subuh. Idi mani meloki mabbaca Yasin pura mangaribi, yarega pura issa, yarega meloki matinro, yang penting pada malam hari kita membaca surah Yasin. Asbahan maghfuran lah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala pammasena, inaritu naddampengi atassalatta Puang Allah Ta'ala. Jadi surah Yasin itu bisa menjadi penggugur kesalahan dosa kita. Jadi wedding mancaji pallolo dosa tu. Engka to makkeda, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadisna, "Man qara'a suratal Yasin faka'annama qara'a Qur'ana kullahu." Na nigi-nigi tau mabbaca surah Yasin wekka ciceng, faka'annama qara'a Qur'ana kullahu, pada narekko napatemma Qurangnge 30 geso. Na iyetu Akorangnge ka 30 jusu. Na iyaro ise'na Akorangnge, yakko melo yala ise'na, engkai ko suratu Yasin. Yakko melo yala intisarinna suratu Yasin, engkai ko suratul Fatihah. Yakko melo yala ise'na suratul Fatihah, intisarinna suratul Fatihah, engkai ko Bismillahirrahmanirrahim. Yako yala ise'na Bismillahirrahmanirrahim, engka ko werekkada Allah. Yako yala ise'na werekkada Allah, hakikinna Allah, engka makkada huwa. Yako yala ise hakikinna huwa, engka makkada ah. Iyanaro nappase'ta idi rupa tau. Jadi, nafasnya orang beriman itu adalah Al-Quranul Karim. Magi na wenni Juma'i, nasaba iyaro wenni Juma'i, yalai kesempatan idi sisellengnge, yalai barakka'na wenni Juma'i, mammagi-magi napalliccu-liccungi appalanna baca Quratta. Jadi, de'tu gaga ketentuan makkada wenni Juma'i, de', setiap malam kita membaca surah Yasin lebih afdal lagi, lebih baik lagi. Masero malebbi narekko ibaca wenni Juma, mage mabbarakkai. Malliccu-liccungi appalanna, apalagi to mabbere jama, megaki sibawa. Inilah pentingnya kita memahami agama, Bapak Ibu sekalian. Ayehe aga gewehe, sitongenna de' naparelluki upallebbangeng, de' upangajariki. Ya. Ipasilelemi paddissengengnge. Apa iyatu idi megangi paddissengetta naiya. Tapi engka haddesa iya wangkalinga lettu makkukue wangkatani masa iyaro. Makkeda Nabitta, na iyatu to punnae paddissengeng, na de' nakkamalakengngi, marioloi calla ri Puang Allah Taala esso ri munri, na iya to massompa berhalae. Itu bahayana te, Pak, ko mega paddissengenna de' nakkamalakeng. Aja to mutami tau makkada pajeni lo mappangajiangnge. Aja de'. Lettoi iyaro bettuangenna ipahang makkada anu sala ye, tapi isappareng lala pekko carana wedding cocok, iyaro masalah. Nah, makanya dalam hadis Nabi itu dikatakan bahwa, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Nah, nigi-nigi nakkelori Puang Allah Taala madeceng, yufaqihu fid din. Nawerrengngi Puang Allah Taala appahangeng agama. Bukan orang yang banyak ilmunya, tapi napahang makkada tujuanna to mangaji sarekkuammengngi esso-essoki mabbicara siba Puang Allah Taala. Kan makkada Nabitta, "Man arada an yatakallama Allah, falyaqra'ul Qur'an." Nia nigi-nigi to melo mabbicara langsung siba Puang Allah Taala, suro lalo mangaji. Iyatu kanja'na narekko engka pangaji lalenna i masigi, yarega ke keluargata, matilulu mangaji, itu seakan-akan dia berbicara, berdialog langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro mabiasa parellu iparessa aleta, tomatoakki ki hadir, uparingerangiki. Sibole-boleta ilalenna tassessoi, angajiki. Talampa-lampa akuratta. Aja nitaro makanja onroanna ramalappi nibukka. Engka pa tau mate nibukka akurangnge. Sibole-boleta, iyako parellui ilalenna tassessoe, patambai siddi juz. De' tu niseddingi. Kenapa? Karena itu kesempatan kita untuk berdialog, berbicara langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, engka seddi bicara pakkutana. Aye pakkutanaewe tania pakkutana biasa. De'pa nakawaccarmangi he. Iye pakkutanae tania pakkutana biasa. Tania pakkutanana malaika'e. Tania to pakkutanana nabie. Tania to pakkutanana surona Puang Allah Ta'ala. Tania to pakkutanana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iye pakkutanae tania pakkutanana wallinna Puang Allah Ta'ala. Anrengnge tania to pakkutanana to mabbicarae. Iye pakkutanae, pakkutanana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri maneng atanna. Pertanyaan ini langsung datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada semua hambanya. Aga pakkutanana Puang Allah Ta'ala lao ri maneng? Bennengnge de' upancaji suruga, melo mugo massempajang. Bennengnge de' upancaji suruga, melo mopi ga lo mappangajiang. Bennengnge de' upancaji suruga, melo mopi ga massidekka. Melo mopi ga bantui padattu rupa tau, melo moki ga makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan yang kedua, bennengnge de' upancaji naraka, melo mopi ga niniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Upakkulingi pemeng pakkutana makkeduae. Bennengnge de' napancaji Puang Allah Ta'ala naraka, engka aga-aga itauri, melo mopi ga niniri parenta, niniri pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye pakkutanaewe pakkutana teppe. Ati pammolai. Na iyaro atie bahasata maneng. Idi mi jawapi lalenna atitta. Bettuangenna laona ada yahe, magamo ibadata lao ri Puang Allah Ta'ala. Apakah betul-betul karena Allah semata? ikhlas moki ga makkasiwiang. Magi namakkui pakkutanana Puang Allah Ta'ala, nasaba parelluki tu ipakanjaki tentu ammassetta ri tujunna pakkasiwiatta, keikhlasatta ri tujunna ibadae. Apa iyako Bapak Ibu sekalian melo yakkattai madecengi pakkasiwiatta, sarekkuammengngi tamaki suruga demi Allah, de nengka nagenna itu appalatta ipake tama suruga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun." Namo 1000 taungngi tuo lebo'na tanaewe, sitongeng-tongenna nappa tu sesso narekeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala esso ri munrinna. Iyako ipasipulung manengngi bokotta mawaritta mangolo ri Puang Allah Ta'ala, ibadata iya maneng, itu tidak akan cukup, Bapak Ibu sekalian, untuk bagaimana supaya kita ini menikmati yang namanya surga. Untuk bagaimana kita selamat di hari kemudian, tidak akan cukup, Bapak Ibu sekalian. De nengka nagenna. Iyanahe parellunnaki tungke-tungke puraki massempajang, sibole-boleta isunnakang itu mabbaca istighfar. Aga tujuanna ibaca istighfar e? Sarekkuammengngi iyaro pakkasiwiatta nangnge sempajang mangaribitta, yala contoh, mammagi-magi, mammadaiwi natarima Puang Allah Ta'ala. Nanggai ibadah yang paling ikhlas. Apa biasa tu narekko to melo massempajang, sekka rupa pagala-gala. Terutama tentu ammassetta ye atitta he, angoloanna atiwe. Biasa narampe gurutta makkeda, engka to massempajang, watakkalena mi mangolo, tapi atinna mabboko. Upakolingi. Engka to massempajang, mangolo watakkalena, mabbokoi atinna lao ri Puang Allah Ta'ala. Lebbi-lebbi paha to de nassempajang, mabboko toni watakkalena, mabboko toni atinna. Materrani gurutta makkeda nigi-nigi tu nacecce massempajangnge, berarti nacecce siruntu sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat. Na iyehe mancaji pakkutana lao ri maneng, terutama alena tu mabbicaraewe. Iye memang tu itellai ikhlas, Bapak Ibu sekalian, taniana patu rajing. Maka rajing jama. Iyako makkeda tauwe, magampang mi tu ikhlas, yang penting mapaccing atitta. Gangka kega mapaccing atitta? Siesso ga, siminggu ga, siuleng ga? Na iyaro maka rajing yola. Pekkogi carana idi? Menurut anre gurutta. Pernah saya dengarkan anre gurutta Abdul Pak Baja Parepare makkeda, iyetu idi ammengngi narekko meloki ikhlas, pahangi yolo. Nampa itu panritata ulamata nakkabbuarangi lao-laona seddewe pakkasiwiang, nakkuragangngi raga-ragana panritae, supaya tungke-tungke meloki makkasiwiang, yakkuragaiwi atitta he mattuju lao ri Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna, to melo massempajang, napagguruki panritata ibaca, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbata wa ma'rifata bi qurbika ya Allah ya Rabbal alamin." Itu siapa gurana Nabitta, ibacai, "Qul a'udzu birabbin nas." Lettu cappa'na. Supaya yawe atitta he mattuju lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaritu pakolingi paimeng. Parellu memang jo itingkatkan tellae pakkasiwiang. Terutama teppe'ta ipenceng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa palettukeng makkeda, engka tau pussu alinro, lekke maddakiku, uttu makkaddaro, cappu mawaramparang, sapu ripala pole nassori murinna Puang Allah Ta'ala. Maka di dunia ini kita introspeksi ibadah kita. Makanya kita sesungguhnya itu setiap selesai sholat kita muhasabah, tudang-tudaki cinampa ranna-ranna ipakkasiwiatta. Iranna-ranna atas salat ri Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi mammagi-magi matu sri murina Puang Allah Ta'ala, ibadah kita yang sedikit ini dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napaggennakengngi Puang Allah Ta'ala. Pikku carana napaggennakengngi Puang, isappai riona, isappai pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kita itu setiap melaksanakan ibadah, yang paling penting ini adalah hati kita. Jangan pernah mencari kenyamanan dalam ibadah. Upakkuling, aja lalo tasappa nyamengnge ilalenna pakkasiwiangnge. Tullega kira-kira manyamekki massempajang ko mappabottiki? Ibu, tulle kira-kira? Apalagi ko ki pasae massempajang, engka toni pangellie. Ya, biasa wita dua tellu pabbalu, yako de gaga, yako de pernah sempajang, de pega pangellinna. Biasana massempajang, sisele to makkutana. Engka pangellinna, iya maneng tu pengaruhna ballisi itu. Makkotoro okko ki bolata, okko ki bola massempajang, aja memang na, engka maneng rupanna jingnge ko tu ganggu ki massempajang. Okko ki lagi masigie, sekka rupa pe kedo-kedona ballisi ganggu ki massempajang. Nah, inilah hadirin hadirat yang kami hormati. Jadi perlunya kita ini memahami arti sebuah ibadah. Ampe itu biasa narampe anre gurutta makkeda aga to gunata makkasiwiang narekko de narisseng niga isompa. Nah, inilah kenapa biasa itu ketika kita mengangkat takbir, ya ko meloki pineddingi makkeda mattuju moga atikku ko Puang Allah Taala, biasa tu tappangke bebbi, ya ko biasa tu tenre limanna tauwe. Ya. Apa itu ya de tu ampara tu narekko engka tu tattenre limanna, tapi jangan dibuat-buat. Ya, engka biasa naktungka-tungka mettoje nah. Oh. Pole laleng iyaro ge, pole laleng. Pada itu stronge, ya. Pada ko nakontakki, nasaba itu powerna itu batinge, ya ko na mattuju ko watakkaleta ye, seri bulu-bulue. Biasa melo tabbakkaro e. Ibu-ibu yang pernah berangkat haji atau umrah, bapak-bapak juga. Ya ko ki olo na Ka'bah, samanna sada melo tabbakkaro e. Pene mabiccu ri talewe. Itulah kekuatan batin. Iyanaro melo ipaddupa ilalenna pakkasiwiangnge. Supaya irisseng aleta makkeda, "Oh, atanna ka pale Puang Allah Taala." Ko to massempajang Puang Allah Taala maraja, tania idi maraja. Apa nampa itu narekko to melo massempajang komandona sempajangnge, "Allahu Akbar." He, aringerrakko he, Puang Allah Taala tu maraja. Biasa tu massempajang mannawa-nawa, inawa-nawaiwi beneta, inawa-nawaiwi linoe. Naparingerrangki si, he, Puang Allah Taala tu maraja he. Inilah kenapa Bapak Ibu sekalian, dalam ibadah itu perlu yang namanya keikhlasan. Makkedaiwi Nabitta, "La yataharraku syai'un illa birruh." De nakedo sewa-sewa agaga narekko de gaga nyawana. Sininna agaga napancaji Puang Allah Taala engka maneng nyawana. Wa ruhul ibadah. Na iyaro nyawana pakkasiwiangnge naritu al-ikhlasu lillah. Keikhlasatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro itella keikhlasan jama-jamanna atie. Iyako malappa atitta betul-betulna karena Puang Allah Taala, tapi naddingeng iyatu. Matana seddi takka-takka beretta. Makkotoparo paimeng buana tu keikhlasangnge yang paling utama nasa panditata iyanaritu al-haya, siri. Malu kita kepada Allah. Itu narekko engka tau, Pak, tapi naddingeng aleta, pada yukkuru alewe. Uppanna ikhlaski jama seddi pakkasiwiang, pasti mompo iyaro ilalenna atitta, masirika ko Puang Allah Taala. Wettu sempajangngi, masirika, musti loka massempajang, usalaiwi jama-jama. Magai, ettaku napanynyameng-nyameng Puang Allah Taala, madising iya esso-e. Musti utaroi siri aleku ko Puang Allah Taala. Maka Nabitta, "If'al ma syi'tum idza lam tastahi ilallah." Puelo elomu, iko mani de massempajang, de matterima kasih, de musukkuru, de musabbara, ya, dan sebagainya, de mupassusekkana waramparammu, idza lam tastahi ilallah, yako dega sirita ko Puang Allah Taala, dega tana-tanata ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, terutama tu narekko mabbereki, engka tau, Pak, masiri mettoje narekko iteppu-teppu asenna. Masiri narekko engka tau rampe-rampe asenna, itu buahnya keikhlasan. Justru mario mi narekko engka tau tuna-tunaiwi, makkada-kadaiwi, de narampe maneng ero decenna, berarti sukkuruki, nasampoangngi Puang Allah Taala decetta, sininna dosata nateppui tauwe, alena maneng malai. Pakkuling pemeng. Yako engka decetta, Pak, Bu, de nengka narampe tauwe, padahal makkita matanna tauwe, idi bangung masigie. Idi modalaki silessuretta, idi bantu dan sebagainya, mega pappedecetta, tapi jatami narampe tauwe, sukkuruki, alhamdulillah. Nasampoangngi Puang Allah Taala, napabbiringaki decetta Puang Allah Taala. Iyaro jata nateppui tauwe, alena maneng male dosana. Idi male decenna. Nah, iyana naseng ogie take and give. Idi male decenna, alena male dosata. Ampe tu yako engka tau, Pak, Bu, makkada-kadaiki, natunaiki, nagau bawaki, sabbaraki. Tapi nasa panditata aja tataro ko atitta, taroni lalo, de mereka mapeddiki, terrimoki, tapi aja tapaddibolai, aja tapabbenni ko atitta. Apa upana-upana monro ilaleng ati, naganggui kuantitasna, kualitasna ibadata. Terioro nanawai sowenni, bahkan matau-taungenni, we, bateku kasi mappedeceng maneng, kemanana pakkolada ka tau, pajaini. Lalo niero, allupaini. Makanya kalau kita itu merasa bahwa tidak dihargai oleh orang lain, dalam ilmu tasawuf itu, bersyukurlah kalian. Nah, ini ilmu ikhlas. Ya, itu ilmu ikhlas itu. Jadi, iya itu itulah keikhlasan, Bapak Ibu sekalian. Terimaki, ya, harus, apa namanya, siap menerima resikonya. Megangngi tu tuna-tunana tauwe, naiya nateppu-teppu decengngi tauwe. Itu ilmu ikhlas. Aja taharapi makkeda meloki ikhlas, teri nateppuki esso wenni tauwe decetta mewa matteru-teru, taniana ikhlas itu. Makapani tu matu pakkasiwiatta. Coba gare nawaleki contoh, biasa terjadi ya. Aga je tabaca-baca, Pak Haji, we. Bololo pulana ki wita. Hai, iyaro iya naseng. Terima oto ka massempajang tahajud. Ina tatte siddi paseddinna. Coba negere na wenni pemangi. Oto negere massempajang tahajud. Maka apa itu taseddi itu? Itu juga ujian keikhlasan. Cuma makkadami biasa, laona ada. Biasa napigau i tauwe. Aja tapo makkada, iya ko iya. Hai. Ya na biasa nagangguni itu niatta tu, nagangguni pahalata ya he. Nagangguni nilai keikhlasatta. Iya biasa tauwe, wangkalinga tomi ya ko masigi nacarita paccaramae. Iya narekko meloki naseng mareppe ko Puang Allah Taala, itu moto massempajang penni. Nakka Puang Allah Taala derajatta iya tu. Ya, naseng panritata, naseng ulamata, naseng gurutta ko masigie. Aja to makkada, iyaro iya, ai, wakkamalaka metto iyaro, sisebbu je ubaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. De nengka naseng napettu. Isenna matu melo najama, makuttu-kuttuni, magai, nasaba nilai keikhlasannya itu berkurang. Bennengnge, Pak, wedding irita ero ibadata, appalanna ibadata, dan keikhlasan kita, malessi tu cappu ero keikhlasatta, na iyaro pappedecetta, Bapak Ibu sekalian. Pada itu annaru kayakul khatabi. Itu narekko engka aju marakko, iduddu api, taccinampa mitu nacappu, makkoro mo dede'na keikhlasan ero. Nah, makanya kita ini berusaha, Bapak Ibu sekalian, saya mengajak kepada diri saya dan kita semua, dalam beribadah itu perlu keikhlasan. Ipanyawai pakkasiwiatta. Ya. Jadi siapki tarima risikona. Ya, pakkuling ya he. Siapki tarima risikona. Megangngi tauwe natuna-tunaiki, na iya napaui decetta. Nah, itu resikonya besar itu, depa lain-laingnge. Ampe itu Pak Panrita itu ulamata, de itu namagampang mancaji ulama. De namagampang mancaji anre gurutta de. Marajji itu prosesnya panjang sekali. Bahkan ada ulama-ulama itu bahkan sampai dibunuh. Padahal pakkapala kurangngi, de na gaga, de gaga nala tu ko masyarakat, tapi itu natunaiwi. Dan begitulah proses keikhlasan. Batena tu Puang Allah Taala subbi decetta. Jadi bersyukurlah kita, Bapak Ibu sekalian, saya ulangi, bagaimana supaya kita ini melatih hati kita, diri kita untuk ikhlas dalam beribadah. Maka prosesnya itu tula zaman. Prosesnya panjang sekali. Nah, yapo idi ammengnge sekurang-kurangna okko cappa'na niatta. Yako iteppuni lillahi ta'ala, tapalappari pinaditta. Tallegga iyaro sininna agaga weddingnge lawa-lawa atitta. Ya, yako parellu tabaca sikkiri Nabi Hedere, "Ma fi qalbi ghairullah." De gaga wedding tama-tamaiwi atikku sangadinna Puang Allahu Ta'ala simata. Pangka tu biasa tau, Pak, Bu. Makaleleng metoi rita modelena. Iya. Jadi rissa makkada, "Ai, massempajang moga ji iya tauwe he. Ahli ibadah moga iya tauwe he." Tapi iyaro irita cakka-cakkana matanna, maccayya tappana, ai, batena ro Puang Allah Ta'ala subbui. Ini disebut dengan manzub. Iyaro itella manzub, agaga deceng ibolai, pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, nasubbuangngi Puang Allah Ta'ala, nadokoi Puang Allah Ta'ala. Bisa jadi bentuk kegilaan, irita makkada tau jaga miyaro, ternyata pale, de nengka nallupai Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, nallupai alena, makkada tauka pale iya, pada tau jaga engko tue, tapi de nengka nallupai Puang Allah Ta'ala. Engka tau nisseng alena, tapi de nengka ningngerangi Puang Allah Ta'ala. Itu banyak terjadi sekarang. Nasadari alena makkada atannaka Puang Allah Ta'ala, tapi de nassempajang. Itu disebutkan orang gila itu. Ini ritella tau jangang ero. Dia ingat dirinya, tapi tidak ingat kepada Tuhannya. Engka tau irita tau jangang, tau malasa-lasa, tapi de nengka nallupai puanna. De nisseng makkada aga napo, ternyata mattasebbi lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya kata Nabi, "La tahtakir man dunaka." Aja lalo kasi mele-kele tassiddi tau. Pada engka maneng tu kelebihanna tassiddi tau. Apa itu napaggurangi anre gurutta makkada, "Eko siruntuki tauwe, sibole-boleta, tapadai makkada, illo doangka, ah, mammagi-magi madecekka." Apa de nisseng tassiddi tau tu, de nawedding capa. Siapa tau rajin mattahajud, rajin mangaji, de nengka nairita. Ternyata itarima paddoangenna ri Puang Allah Ta'ala. De nawedding capa tau. Nah, makanya Bapak Ibu sekalian, bagaimana supaya kita ini kembali merefresh hati kita ini betul-betul beribadah na karena Puang Allah Ta'ala. Pokok mettoji tu itellai pakkasiwiang. Hakna Puang Allah Ta'ala isompa. Pokokna de nagaga tendensi makkada, engka mogi yanu mitaka, engka mogi tau ye mangkeka. Naupa-naupanna engka ilalenna atitta meloki yangka padatta rupa tau, berarti nilai-nilai keikhlasan itu berkurang. Tapi upa-upanna teriangga ale makkada, iyaro to massempajang kan kewajibatta metto. Isompai Puang Allah Ta'ala, idi massompa, Puang Allah Ta'ala isompa. De nawedding yabbanggang, tasseddi pakkasiwiang. Nasaba tasseddi pakkasiwiang, hakna Puang Allah Ta'ala isompa. Iyaro iya paherang. Iyako masalah waramparang, dena mariga nabbangga tau nasaba engka metto irita. Tapi aga melo yabbangga masalah ibadah. Nah, sementara itu lah ibadah, hak kewajibatta massompo ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro idi sininna rupa tauwe sebelumki jaji, engka metto jancitta ko Puang Allah Ta'ala dua. Aga jancitta ko Puang Allah Ta'ala? Sebelumki messu mita taja ko lebo'na tanawe, selamaki mancaji tau, dua jancitta ko Puangnge. Pertama, massompa, kedua, mappassewa. Iyana matu natanaiki Puang Allah Ta'ala ri wettu cappuna ritu umurutta, poleni sakaratul maut. Ampai tu engka tau melo mate madang malampe malaleng. Mage silada tanggung jawabki maneng iyaro wettunna tuo. Nasaba yewe aga gewehe, iyana messuki mita taja mancaji tauki, semua manusia ketika dia lahir, dia punya janji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua jancinna ko Puangnge, magamo ibadamu, magamo appassewamu lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Magamo ibadata ri Puang Allah Ta'ala. Terutama disellengi sempajangnge. Harga mati sempajangnge. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Juma-jumana baca pakkatobang. Pakanjaki taumu ri Puang Allah Ta'ala, pakkassai taumu ri Puang Allah Ta'ala, aja lalo mumate ko de muselleng. Iyaro itellai selleng massempajang. Nah, iyaro yakkitaureng hadirin sekalian, siladda ammani ha massempajang, massempajang, gangkanna cappui, cappurenna ritu umurutta, gangkanna kehidupatta, itu massempajang hadirin sekalian. Acilakangeng paha. Apa engka tu tau mati lulu massempajang. Isenna nacoba-coba bermaksiat, takkalupa ri Puang Allah Ta'ala, la haula wala quwata illa billah. Pole mani acilakangenna, ternyata cappuni pale sunge'na. Cappuni umuru'na hadirin sekalian. Ya. Jadi engka memang tu tau Bapak Ibu sekalian, dalam beribadah itu butuh motivasi. Ya, butuh motivasi. Termasuk ni loki maringkalinga pangaja pada-pada ya he, terus maringkalinga pappangaja agama supaya kita termotivasi dalam setiap ibadah. Nah, yako melo misalna, ya, tuda-tudaki de tu gaga jama-jama, bukka HP-ta, tu maringkalinga ceramah, tu maringkalinga salawa-salawa, tu mengaji dan sebagainya. Itu memberikan kita motivasi. Yang paling utama itu memperbanyak kisah-kisah. Kisah-kisah orang terdahulu. Ampe itu ilalenna Akorangnge engka itella surah Qasas. Surah Qasas itu khusus untuk kisah-kisah orang-orang terdahulu. Ya. Supaya termotivasi ki, jangan sampai saya termasuk orang-orang yang lalai daripada perintah Allah. Semoga saya termasuk orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita ini jangan sampai lino mi bawang teripikkiriki. Iyana moto, nasappa si HP-na, siaga lina telloe makkukue. Menre siga lina ulawengnge. Tappa lino nasappa. De nasappa wae jenne, de nalo masigi massempajang subuh, nabukka jolo WA-na nasappa maneng makkeda bagaimana perputaran ekonomi saat sekarang ini. Tania Puang Allah Ta'ala jolo nasappa. We, sukkuruki, alhamdulillah, madissi mokki moto. Sukkuruki, alhamdulillah, okko mokki bolata moto, maga benneng okkoki rumah sakit e moto. Pinaddiki makkeda, "Ohe, maneng kakakku rumah sakit e." Acilakangeng paha mattangangngi mella matanna, kenapa le ku lalenna kuburu e? Naudzubillah min dzalik. Oleh karenanya Bapak Ibu sekalian, yakkuragaiwi ya he, yakkuragai parellu ladde, ya, parellu ladde. Taggurewi, tasseddewi ibadah, bagaimana supaya ibadah kita itu yatunru-tunruiwi. Nah, karena Puang Allah Ta'ala simata. De gaga yakkatai sangadinna Puang Allah Ta'ala mi simata. Maka bagaimana caranya? Latihlah hati kita. Ilatiwi atitta he. Ipabbiasai atitta mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan hanya jasmani kita ini kita hadapkan kepada Allah, tapi hati kita lalai daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana mabiasa napaggurangki anre gurutta supaya atitta iye mattuju ri Puang Allah Ta'ala, dua amalan yang bagus kita kerjakan. Apa itu? Perbanyak istighfar, kemudian perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako parellu ye ilalenna tassessoe aja na kurang pole ko 100 e. 100 istighfar, 100 salawat. Ye pale ko manyameng-nyameng taseddi tulle tamba-tambaiwi 200. Makkomotu matu mabiasani, 1000 ni, ini sedding. Ini sedding. Engka to wita tau, ya, natamba-tambai wita tasebbena, kan iyaro tasebbe ka 100. Nasambung-sambungi mancaji 500. Sisa meneng wettang. Makanja to ya, inovatif seperti ini. Makkoro mau wita natambai si mancaji 1000, makkeda 1000 ni naso getteng. De useddingi nasa, Pak, mabiasa ni. Ya, jadi itu itella edece parellu memang pakabiasaan supaya ero jae kedo-kedo salata lama kelamaan juga akan kita lupakan dan kebaikanlah yang kita kerjakan, Bapak Ibu sekalian. Nah, kemudian yang terakhir, parelluki magguru-guru pekko cara naweddikki madeceng itujunna amatengetta. Iyaro idi tolinoe makkukkuehe, alhamdulillah. Sukkuru kami tai okkomohe Kabupaten Sidrap e, terutama ko Pangkajene, rata-rata engka maneng motoro'na tauwe. Engka sitella sepeda listrik, ya lagi depa gaga. Sejahtera ni tauwe, alhamdulillah, ekonomi te makanja. Tapi nagguruiwi pekko cara naweddingi madeceng ri tujunna amatengenna. Nacappuri deceng. Iyaro idi biasa ko melo doakki, dalle'mi simata tarilo ko Puang Allah Taala. E Puang, tapasegedangaka dalle'ku, e Puang, tapalapparangaka sipakkalinoakku Puang, dan sebagainya. Jallupai melo doang aleta supaya husnul khatimah. Itu Nabitta tu assoni ni lo doang alena madeceng, nacappuri deceng tungke-tungke. Setiap selesai sholat, Nabi mendoakan dirinya, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Manessaro Nabitta to ijami salama, to ijama tama suruga. Alenami pancajinga alangnge, tapi Nabitta masih mengkhawatirkan dirinya meninggal dalam keadaan kekufuran. Tetapi jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi, dan itu menjadi teladan bagi kita. Nabitta lagi nabaca mopi, mitau mopi, nacappuri ja dalam kehidupannya, hadirin sekalian. Ampe itu narekko to melo massikkiri-sikkiri, tabayangkanni aleta mate. Iya. Iko meloki malessi mauso sikkiritta, tabayangkangngi aleta mate. Biasa napagguruangka anre gurutta, oh, cinampa CDP. Napagguruangka anre gurutta, Bapak Ibu sekalian. Iko meloki pinaddingi sikkiritta makkanre manyameng pinadditta, tengnga benni tette 1. Pokoknya jam 1 itu. Jam 1 itu jalurnya malaikat turun. Tette 1 wenni. Pedde lampue. Pokokna degaga to mitaki, tacobai. Nainappa tajori yoko yolota garisi makkue. Aga ero igarisi? Kibburutta. Tagarisi coba gare. Assikkiriki tengnga benni, tapadde lampue, nappa tagarisi okko yolona sujjadatta, tengngana, nappa pammulai uluki, nappa menno make lottu ajeta. Itu ibaratnya kita berada di depan kuburan kita masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.